Ntawm no na, ntawm no yog uas tus txiv ntxawm Txos na lub tsev nrog los yuav poj niam Nplog na. Ntawm no yog lub tsev uas nws los thawj Nplog na, nrog Nplog nyob. Tus no yog nws tus poj niam na, nws los thawj yog tus no na. Tus no yog uas cov kwv tij pov thawj nyob nram tas pas nram no, nyob tom xaj Tsib Lem tom no na. Nrog nws tham ob los tso. Koj muaj tsawg xyoo na tus niam tais? Koj muaj tsawg xyoo os? Tsawg xyoo lawm? Tsis paub yom. Koj puas nyiam peb tus txiv ntxawm no thiab na? Nyiam thiab yom, puas yog? Koj tus txiv ne, koj tus txiv ua li cas lawm? Tuag los? Nyab Laj tshaj yuav kuv nyob ni des, kuv tsis laug laug kuv tsis xav yuav rau ces cwv. Nyab Laj kawg ntwv, kawg ntwv vaj tiab no des. Nyab Laj kawg laug li nus, pais kawg ntwv me nyuam vaj tiab, trường cấp 3 des. Puas yog? Tshaj taij cấp 2 des. Tus no ces yog uas tus txiv ntxawm Txos na, nws los nrog tus niam tais no nyob na. Nws lam los nyob dog dig li no na. Nws tso nws tej me nyuam vaj tse tseg los nrog Nplog nyob tej zoo li no. No txoj kev tsheb na, txoj kev tsheb tuaj kiag li no. Nkawd nyob rau qhov no. Kuv los ncaj ntawm no kuv lam los xauj nkawd me ntsis, kuv mam li ho mus tsev. Koj nyob ntawm koj kuv nrog koj tham ib los na. Nyob ntawm koj kuv nrog neb tham zaum kiag koj ntag. Nrog neb tham, twb pom neb no hlub neb kawg nkaus tsis pom qab ua cas li. Nws lam xav ntaus kuv, nws tsis xav pub kuv yuav niam, tsis pub kuv nrog niam, nws lam xav ntaus kuv, lam xav cem kuv, ntaus kuv, tsis xav pub kuv yuav niam. Nws tsis xav pub kuv nyob, tsis xav pub kuv yuav niam, tsis xav pub, nws tsis xav pub kuv nrog niam nyob mas nws lam xav muab kuv ntaus. Nws lam xav os, nws lam xav muab kuv ntaus muab kuv tua li ub li no. Nyuaj kawg nkaus yom. Pom qab yuav ua li cas. Coj kuv nrog koj tham ob los ne, koj tus poj niam no, koj zoo dua tus thaum koj tus niam nkauj txhab qaib nrog txhab noog los yog ib yam xwb? Yog nws ib qho los nws laus zog lawm thiab ib qho los nws ho yog Nplog thiab nws txawm yog Hmoob, nws txawm yog Nplog yog Hmoob no ces yog thiab thawj tus niam ces tau yuav zoo ib yam nkaus ntag lauj. Tau yuav txawj xav ib yam txawj hlub ib yam nkaus ntag. Tus niam mas nws yeej hlub kuv tshaj plaws li kawg thiab mas kawg zaum no kwv tij ua nyuaj no ces xyov tes kuv tsis paub tuag txog twg lawm zaum no xyov kuv yuav ua cas li zaum no. Kuv yuav tso tus niam zoo dua thiab tes kuv yuav tus niam zoo dua li zaum no na. Yuav ces muab hais qhov zoo ces tau yeej zoo ib yam kuv tus niam hlob thawj thawj tus niam ntag na. Zoo ib yam muab hais na yom. Zoo ib yam ntag, nws ho yog Nplog es nws tsis paub txog kev cai Hmoob, kuv los kuv tsis paub nws lus zoo heev, tsis paub lus tshab, nws tsis tshua paub kuv lus tshab heev ces nyias paub nyias lus na ces ib yam kuv tsis tshua paub lus Nplog heev ces nws hais ces kuv tsis tshua paub tshab heev na, paub tsis tshua tas nws lus heev na. Ces twb yog tias koj xav ne, koj xav tias nyob nram no tau zoo dua los nyob pem lam mus lawm nrog tej me nyuam nyob tau zoo dua los yog koj tuaj nyob li no tau zoo dua? Xyov li tiag, kuv xav tuaj nyob no ces hais rau qhov khwv mas tau nram no ces yuav tsis laib khwv heev, tau yuav tau nyob zog tau so zog, ces noj los noj qab zog thiab, tau noj tau pw tau nyob zog, khwv tsis loj pem toj siab pem, pem yus Hmoob thiab mas. Yus xav rau ntawm qhov yus tsis muaj niam ces yus xav zoo cas los yus tseem laib khwv tsis laib los tsuav yus muaj niam tseem laib khwv los kav liam tsis laib los nyob dab laug pem chaw xwb, tsuav muaj tus niam kom yus paub nyob xwb, kom muab chaw ntsob tes ntsob taw kom pw hmo ntuj los kom ho txhob xav txog tej poj niam lub txaj lub chaw yuav xav txog poj niam lub xub ntiag thiab, mas li paub nyob thiab li tas yuav sim neej na. Ces kuv xav ntawd kuv li tuaj nrog kuv niam nyob kom kawg no. Ces kuv nrog koj tham, ces koj yuav nws no koj xav koj yuav qhov twg? Kuv mas kuv kuj xav yuav kom tas thiab ntawm nws hais kiag lub cev ntaj neej los rau ntawm yus lub cev, yus tus kheej yus lub txiv neej lub cev ntaj neej no mas kom txhua tas xwb tsev yam thiab, kom nyiaj txiag los kom tau noj, mov los kom tau noj, nyiaj txiag kom tau siv thiab. Ces koj los yuav no nws puas muaj nyiaj rau koj siv thiab? Nyiaj los tsis muaj, nyiaj cia li tsis muaj li ntag, nyiaj los txom nyem heev thiab. Nws los nws kuj muaj tej ub tej no tej tsawb tej sij muag tej tsawb tej muag tej niag khoom noj, thiab nws tej niam laus ho sij pub puas puav riam puav dig no. Yuav kom nws muab rau kuv phob nws kuj tsis tau muab rau kuv phob li, nws kuj sij muab rau kuv kho tsheb, kuj muab rau kuv yuav rau tsheb tej, kho tsheb tej los dig kho me ntsis thiab nws kuj tau muab rau kuv kho tsheb tej thiab. Yuav kom nws muab ua kuv tug ntsaws hnab tsho kuj tsis tau muab kiag ntag na. Li ntawd yog. Nws kuj muaj rau ntawm nws tes, nws tsuas yog muab yuav rau kuv kom kiag, kuv yuav rau ntawd kom ob leeg mus kev ob leeg taug kev khiav kev mus xwb. Yuav kom nws muab tej nyiaj ntsaws hnab tsho hnab ris ces tsis tau laib ntsaws li ntag, tsis tau muaj qhov los ntim hnab tsho ib zaug li. Ces muab hais tias koj yeej hlub nws thiab yom? Hlub mas yeej hlub heev no. Nws los hlub koj thiab koj hlub nws thiab yom? Nws los yeej hlub kuv, kuv yeej hlub nws, kuv pais los kuv yeej nco nws tshaj plaws thiab nws los yeej nco kuv heev. Hais rau kuv yog kuv mus kuv tso nws tseg ces ntshe yuav tseg ntua txoj kev wb yuav mus yug nyuj yug twm. Qab kev qaum kev teb chaws pom tas, qab kev qaum kev txhua ces tseg ntua txoj kev os. Wb yuav mus yug nyuj yug twm kev, qab kev qaum kev ncau kev luaj kev dav los mus txhua, ces ntshe nws yuav xav, nws yuav chim lub kua muag poob nthav, nws yuav xav txog thiab ces nws yuav nco heev, nws tu siab nws yeej quaj heev. Nws xav yog txiv neej Hmoob ces yog kawg tas rau kuv ces nws yeej nco tu siab nws quaj heev. Nws xav txiv neej Hmoob ces yeej dua kuv los tej zaum yeej tseem muaj tus zoo tshaj thiab, tseem muaj tus hluas tshaj, muaj tus los ua zoo tshaj hlub tshaj nws thiab ces tej zaum nws tsis nco txog lawm, nws tsis nco txog kuv lawm. Yog nws xav txiv neej Hmoob ces kawg tas rau kuv tus no ces yog ib tug neeg hluas, ib tug neeg tseem mos tseem hluas, tseem zoo, tseem tuaj nrog nws nyob ces tias hmoov dab tsi nws ho tau kuv, kuv tau nws ces nws xav txog no ces tej zaum yuav tsis muaj qhov ntxiv tod lawm, tsis muaj qhov ib tug txiv yuav zoo tshaj ntxiv. Ces kuv tham no koj, yog muaj ib tug yuav koj, ib tug poj niam qhov twg kam yuav koj no ne, koj yuav tso nws, koj puas kam tso nws tseg? Muaj ib tug hluas nkauj twg nws tias nws yuav yuav koj no los nkauj Hmoob nkauj Nplog los kav liam, seb kom koj tso nws tseg, koj tso tus no tseg koj mus yuav tus lwm tus no koj puas kam? Kuv tso tsis tso los kawg, yog no ces xyov lauj, yog no ces kuv tij twb hais li ntawd ces kuv tij twb kom mus tam sim no ces txawm tsis tau muaj niam los yog no los kuv nam ob pais nrhiav, nam pais nrhiav ob tau thaum twg los nam yuav thaum ntawd mas ntshe yuav qhum kuv ib xyoos ib ntus tej ho yog yuav kom muaj ib tug niam los thawj kuv yog los nrog kuv nyob kuv tso tus no ces ntshe xyov puas yuav muaj li los xyov puas yuav npau suav pom puas yuav nrhiav tau puas nrhiav laib los yog kiag yog yus muaj ib tug twb xam pom yog yus tso ib tug no tseg tus twb los nrog yus ua neej kom lub neej rov qab ntseg rov qab sawv qub ces ncaj tej zaum kuv yeej tso tam sim no ntag. Kuv yeej pais zeg no. Ces twb hais tias txawm tsis muaj los yog no cov kwv tij tsis pub koj nyob lawm ces koj yeej yuav tso puas yog na? Cov kwv tij tsis pub nyob ces kuv yeej yuav tso, kuv yeej yuav pais no ntag no hais na. Pais, tag kis kis tej pais ntag no hais na. Yog koj xav hais tias yog koj mus lawm no nws puas nco koj thiab? Nco tsis nco los yog kawg nws txiv neej Hmoob thiab txiv neej Nplog ces tas rau kuv lawm tsis muaj tus tuaj cuag tuaj ntsib nws ces nws yeej nco ua hnub hmo ntag lauj, nws hais nws yeej nco heev. Nws tej ris tej tsho tej los kom yus txhob cia ib lub kiag cia ces nws pom tej ris tej tsho ces nws quaj heev noj tsis tau mov li ntag nws hais na. Nej twb tham li ntawd, nej twb tham tias yuav sib ncaim no pob? Niam wb, ob niam txiv wb sib tham wb ces niam los yeej quaj rau kuv, kuv yeej quaj rau niam ntag lauj. Ces hais wb yuav sib ncaim ces yog li ntawd no mas, kuv yeej quaj rau niam ntag. Yog li ntawd no mas tham li koj tham no mas nej txoj kev hlub nws yeej loj heev na. Puas yog? Yeej loj thiab nej txoj kev hlub nws yeej hlub zoo nkaus li ib txwm ib nkawm hluas nkauj hluas nraug ntag puas yog? Ib nkawm hluas nkauj hluas nraug luag nkauj ua li nkauj xav qaib nrog xav noog ntag hos. Nkauj xav qaib nrog xav noog kiag ntag. Ces ib nkawm niam txiv ces ntshe yus neej ces ntshe yuav kawg xaus rau nws, nws yuav xaus rau kuv ntag na mas ua txog kawg lub neej ho tsis kawg lub neej, ua neej txog pem nrab txog tog cov ua chaw sib hlub cov ua chaw sib nco ces ho sib tso hab lawm. Ces cov koj nco kuv nco koj hab lawm yog ib yam li nws los yog neeg hluas thiab, nws los txhob yog nplog neeg hluas no ces kuv tuaj nrog nyob ntev no ces tej zaum tsam puav hais rau qhov ntawm tub ki ces paub tsis tau tej zaum tsam puav ntshe nws twb muaj los twb muaj thiab. Koj xav tias yog laus li neb puas yuav muaj tau me nyuam lawm thiab no? Xyov los, nyob ntawm Eej Tam ntawm nws tus niam laus ib txhia mas luag hais tias teb chaws yeej dav heev lawm. Hmoob thiab Nplog, cov laus los yeej laus, cov hluas yeej hluas, cov laus los ntshe yug, yug nyuam quj qees yug nyuam tas zog thiab. Nyob ntawm Eej Tam nyob ntawm tus thiab, nyob ntawm tus cov nrig pam los yeej tseem muaj nyuam cov suab tej plab nyuam thiab os. Tus hluas hluas los yog tsis muaj ces tsis muaj na. Paub tsis tau nyob ntawm Eej Tam tus thiab os. Eej Tam tus cov laus laus yeej muaj thiab os. Txog kawg kuv xub ntej kav liam tus niam xub ntej ho tso kuv tseg los kuv cov tub tsis yuav kuv tub muab kuv lawb pais los, kuv tij tsis yuav kuv, lawv kuv yuav pes nyob qhov twg tus ntawd na, kuv yuav cas muab chaw nkaum li no ces kawg tuag los tuag li, ho tsis tuag los yuav mus nrog kwv tij neej tsa nyob, kwv tij neej tsa hab yuav thiab ces yog nws dab los nws hab yuav, twb yuav tib los coj tso li niam zoo dua ne, yuav nrog li niam zoo dua ne cas lawm. Raws li kuv xav ces ntshe koj uas mloog uas kwv tij lus zoo dua na. Koj nyob li no ces zoo thiab tiam sis mas txog hnub puv ib hnub 120 xyoo ces yuav nyuab koj. Nyuab koj ces koj xav, raws li kuv xav ces yuav kwv tij lus rov qab mus nrog kwv tij nyob es muaj dab tsi los lawv mam pab yuav poj niam rau koj. Txawm yuav tsis tau kiag lawm los kav liam lam nyob li koj lam nrog tub nrog kiv nyob na. Los koj xav hais tias yuav ua cas nrhiav kom tau ib tug xwb tsis tau mas tsis tag li no. Poj niam ntshe tsis tas los kuv mas tsis ib tug laus laus ho tseem hluas pes nrab neeg no tsis yuav poj niam tsis paub ua noj qaug zog tsis muaj zog taug kev li os. Yog tsis yog tsam dab rim dab txuas li yog tsis yuav poj niam ces ntshe tuaj xum tuag lawm no. Ntawd ces twb tias ua li cas los kom tau ib tug poj niam nkaus xwb puas yog na? Yog tsis tau poj niam ces tuaj xum tuag ces zoo dua hwb. Yog ua cas yog txiav txim yog dag ntxias tus no kom tus no tso ho Hmoob tsis yuav Hmoob, Hmoob los tsis yuav Hmoob, pab los tsis pab ces hais tias tuaj xum tuag zoo dua. Es twb muaj me tub me nyuam ces txawm tsis yuav poj niam los nyob es me tub me nyuam mam ua mos puas laib mas. Hluas tseem xav ntsaub poj niam lub xub ntiag heev thiab lauj. Ntawd thiab los? Tsis laib lauj. Yog yus laus tas ham mas tej zaum tsis yuav lawm ntag mas tseem hluas tseem xav pom poj niam heev qhov chaw sov thiab los. Twb hais tias tsis no mas tseem tab tom nyiam poj niam qhov li ntawd na puas yog? Tab tom muaj zog niam los muaj zog, muaj zog tab tom ntshaw no mas tseem qab nrho los. Yog tsis tau niam ces ntshe tuaj yuav xum tsis tau neej ntag lauj. Ces kawg tsis tau tus hluas los twb kom tau tus laus, tau tus hluas twb kom tau tus laus ntag na. Yog li ntawd kawg tsis tau niam ces ntshe yuav tsis tau li ntag, yog tsis tau tus niam ces nrog tus niam nyob hab mas txog kawg kuv yuav tuag nyoos raug hniav ntaj hniav puam, raug hniav ntaj hniav phom hniav riam ntawd kuv na nyob no na. Ces kawg kwv tij neej tsa tsis paub kuv tau paub ces dua tau dawm tag tau paub ces. Yog li ntawd koj yeej paub li ntawd lawm ces tsum txhob nyob lawm. Tau paub ces xyov tes nws yeej dev npua noj tag twg tau paub, de tshoob de hlob de muab ris thaum twg. Tus nyuam yeej, tus nyuam tsis qhia tus niam paub tus niam yuav nyiag tua kuv no na. Lam tua kuv nyiag tua no na. Tua kom tus niam nrug ces nws tua kuv ntag no na. Tus niam puas nyiam koj thiab, puas hlub koj thiab? Nyiam ces txij no hwb, muab hais niam Hmoob mas tsis paub niam Hmoob mas ib yam li yus tsis txawj coj yus ho muab khib zog nws tau nyob tsis lawv nws khiav hwb. Qhov coj ces yeej txawj coj yeej hlub heev ntag. Yog li thaum mais ntaus koj nws puas pab koj, nws hais li cas? Nws yeej pab kawg ho, nws nrog kuv nyob ces li mas nws lam nyob nws vwm dab nws txog tej pob zeb tas ces me ntawd xaus ces nws los ua kuv no ntaus kuv na ces los ntaus kuv ces koj ces kawg ces koj ces yuav tuaj theej txhoj kuv, tuaj theej kuv tes, tuaj theej txhoj, tuaj kho kuv dab tsev, theej kuv dab tsev hwb koj na, tsis hais dab tsi tuaj theej kuv dab tsev ntag no na. Ces ntaus kiag. Ntaus tiag ntag, yus nyob yus ntawm tej ces tib los xa tej tsuag taw, muaj ib zaug ces kuv nyob qhov cub ces kuv tseem nte taws ces ua sub tes no ces no no ces sub tes ces xa lawj taw kuv qhov ncauj kuv ntxeev hlo. Ces kuv niam ua tsum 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 txhob ntaus cas kuj yoo phem tau koj. Kuv nyiam tus txiv, kuv yuav tus txiv, wb sib yuav wb sib ua lub neej, koj tsis pub yuav los koj kuj hais ntxov, nws ho twb pais, koj tsis yuav koj tsis hais koj yuav tsis muab nyiag ntaus dab tsi koj tsum lawm, koj tseem ntaus ces tau ntag. Niag niam cheem kuv ces paub nam qees muab niam thawb niag niam nkaug no nroo hub ces los txeem qees los ntaus kuv na. Ces twb tias ntaus koj tsis ntaus niag niam yog? Niag niam mas laj ntaus niag niam, tsis ntaus li ntag. Niag niam tsis ntaus, niag niam tsis ntaus, dim na. Yog li ntawd no koj puas tau qhia koj cov kwv tij kiag hais tias lawv ntaus koj li no koj puas tsis yuav nyob lawm no? Qhia heev os, kuv qhia tas cov kwv tij ntag no. Koj qhia leej twg, koj qhia leej twg xwb? Tag nrho ib yam kuv niag tij laug thiab hlob Tsav Paj los cov ntawd ne, tas. tag nrho lawv cov nom rwg cov ntawd yeej paub tag lawv yeej tsis pub kuv yuav lawm, yog kuv yuav niag niam ces kuv twb xum tuag na, kuv hais lawv hais na. Twb xum tuag ces zoo dua na, twb pais noj ib teg tshuaj tuag cov tseg cov me nyuam nyob ces zoo dua no yog kuv yuav niag niam no na. Ces lawv yeej kom yog yuav tus niam no ces xum tuag ces zoo dua xwb, tus niam no laus no yuav kav koj na, koj yuav hnub puav tso koj pov tseg no, tej tub tuaj muab koj ua txim no, tej tub ces yuav tuaj muab koj ua nyuj ua twm tua rau tus niam no. Peb tsis pab no thaum peb ncauj hlo rau lawv caab mus ces saib lawv muab tua puas chawj ntawd. Yog li tiag. Lawv caab mus kaw lawv caab mus ua cas chawj ntawd. Yog li qhov hais ntawd tiag. Cov tub yaub hlo coj pais ntawd, yaub hlo cov tub coj pais ces tub xav seb na. Cov tub coj kaw coj tua ntawd tub na. Yog li ntawd mas xav seb ua cas na. Yog tias pais no pais rov qab mus pem Hav Dais mus nrog kwv tij nyob los mus na. Ces lub tsev pem no ces yog lub tsev uas neb ua nws tsis pub neb nyob qhov no, neb ua ces neb nyob es nws muab hlawv puas yog? Kuv mus xauj tsev tso na na. Peb mus xyuas, kuv coj nej sawv daws mus xyuas lub tsev na. Lub tsev uas niag tub ntaus ntaus niag tub tsis pub nkawd nyob nram lub tsev no ces nkawd thiaj li sib tham nkawd los ua ib lub tsev no los niag tub tseem muab hlawv zoo li no ces lawv thiaj muab niag tub kaw lawm na. Nkawd ua tau li no nkawd nyob, ces niag tub hlawv rho rau taw hlawv li ces txhuam ntaim rau ces thiaj cig kub hnyiab li no. Ces cov nom cov tswv lawv thiaj muab niag tub coj mus kaw lawm. Ces nws xav hais tias nws yuav nyob ntxiv mus los hnub twg niag tub tawm nkuaj rov qab los ces niag tub yuav muab nws tua pov tseg. Yog li ntawd nws yeej tseem nyuaj siab kawg nkaus li. Yuav coj nej mus thaij hauv lub tsev zoo li no na. Txom nyem kawg kiag na, tsis pom qab tham ua cas nej cov phooj ywg. Ua neej khuam ntab khuam ntuv xwb na. Los nrog nplog nyob los, los thawj poj niam nplog los tseem yog thawj cov laus laus xwb xwb, cov laus laus phem phem tib xwb xyov yuav cas thiab lauj, tsis pom qab ua cas thiab lauj. Yog koj tsis paub lus pob thawj cas koj nrog nws sib tham lawm ha? Kuv tham lus Hmoob ib nrab, tham lus Nplog ib nrab, kuv tham lus Nplog, kuv tham lus tsis tau paub tshab heev na. Neb sib tham ua ke ne, neb tham lus Hmoob los tham lus Nplog? Tham lus Nplog ntau, tham lus Nplog tham ces lam teb tej uas kuv tsis paub li, kuv lam teb kuv tsis paub li tej los. Ces wb lam tham me Hmoob lus pob thawj xyaw lus Nplog, lus Nplog xyaw Suav dub. Ces ntawm no kuv thov koj tham, nrog koj tham tej lus no, kuv xav nrog koj tham ib qho me me, koj xav cas na? Yog li ntawd no koj tus poj niam no koj puas nyiam nws thiab koj puas zoo hlub heev thiab? Nyiam mas yeej nyiam heev, zoo hlub kuv yeej tso tau tseg, kuv yeej hais mas yog kwv tij txhob ua nyuab ces, yog niag tub los txhob ua nyuab, ob rab tub los txhob ua nyuab ces kuv nrog nws niag kom kawg tso, nws tso kuv hnub twg no ces, nws tso kuv hnub twg ces kuv lam rov qab pais nrog kwv tij nyob, kuv lam qab nrog kwv tij tso, yog tsis muaj nws ces kuv lam rov qab nrog kwv tij nyob no kuv xav ces kuv tuaj nrog nws nyob ntev no ces kuv yeej nco nws heev, kuv yeej hlub heev, kuv yeej tsis xav tso nws pov tseg li thiab. Kuv los nws yeej xom heev, nws yeej tsis muaj neeg pab nws li thiab ces kuv tuaj nrog nws nyob ces nws yeej zoo siab tshaj plaws, nws muaj zog tam ntau tuaj lawm, nws yeej hluas zog tuaj thiab. Ces kuv xav yog kwv tij txhob nyuab ces kuv yeej pug nws kom kawg tso, tsis tas nws kiag 120 xyoo tas nws tsis muaj nws ces kuv lam rov qab mus raws kwv tij no yog kwv tij kam na. Mas kwv tij tsis kam li ntawd na, kwv tij tsis yuav li kuv hais na. Kwv tij kom tsum, yog koj tsis tsum ces peb lawv dab hmo no peb muab xwm kab hlawv kiag ces yaub hlo koj ces neeg ces cia koj dab tuag koj neeg mus nplog nplog, nplog nplog ces peb ces tsis paub koj li no. Koj tsis ciaj neeg tsis ciaj los koj txhob los caum peb, txhob xa xov tuaj los peb los peb tsis xauj tsis pab tsis xyuas. Hais kiag lub cuab xeem kwv tij tsis tuaj xyuas lawm. Ces kuv nrog koj tham no, ces cov kwv tij, niag poj niam no cov kwv tij puas pom zoo neb sib yuav thiab? Pom heev, cov tub mas yeej pom zoo heev, cov tub mas wb sib nyiam ces lawv paub hais no cov tub na. Cov kwv tij na, cov kwv tij na. Cov kwv tij los yeej pom zoo thiab na, cov kwv tij na. Pom zoo tsuav kuv los nrog nyob ces kuv los pab tus niam noj haus ces tus niam ces tau kev txib ne, tau kev pab ne, tau kev mus ris ntsa ne, tau kev mus noj haus, tau kev mus nrog nws yug twm yug neeg yug nyuj, tau kev ua liaj ua teb. Ces qhov twg los nws ua tsis tau ces kuv yeej ua rau nws noj xwb, kuv yeej ev ntau ces tswj nws pais nquas thiab tswj cab nws tej twm pais nquas na. Ces nws zoo siab tshaj plaws, nws tsis xav pub qhov twg ntau. Cov me nyuam nyob kuv rov qab tus vaj kuv tsev xwb, rov qab mus nrog nyob nws tsis pom qab cheem kuv thiab no na. Ho cov tub los cov tub tsis pom qab hais cas cov tub na. tub ces yog kuv mus los kuv mus kuv, kuv nyob los nrog niam nyob kom kawg xwb. Kuv nyob los nrog niam nyob ces tau pab niam ua liaj ua teb, ua nra ev nra tej, ua liaj ua teb nrog nws ev dej, txiav taws ris taws tej rau nws rauv, rau nws haus rau nws noj ces nws haj yam zoo siab xwb, cov me nyuam haj yam zoo siab xwb. Nws yuav laus ces tej 120 xyoo ces nws yuav tso kuv tseg hnub twg hmo twg, kuv luag hluas coj tsam kuv xub ntej cov nws xub.